Oh boy. I don free now. Me, I don free. But, hey, the prince o. Hey. What's the level? KJ. How you dey be now? How you dey go, dey go? I dey, I dey, I dey. Bobori man, bad guy. I just dey. Bad guy. Wetin we do now? How the enjoyment dey? I remember this time 2 months ago, boy, men dey throw away, dollar dey go up, euro dey go up, naira dey go up. Sha, oh boy, you are bad guys. Ah, ah. My brother, no let me dey remember back. Remember wetin? Wetin you wan come say dey remember again, guy? Those don pass now, na past tense now. Past tense, marriage dey pass. Marriage na for better, for worse, guy. Make we forget that one. No, e don pass, my brother. Ah, wetin sup? Wetin sup? That lady, na anyhow lady. Asao, asao, you lady wey be say the apple of your eye. Can you imagine? Wait, can you imagine? The apple of your eye. I understand. After the marriage, you know wetin the woman come begin dey do me for house? Dey bill me unnecessary billing. Well, they say for better, for worse. My brother, this one don pass for better, for worse o. Better for worse. E pass better for worse until you go come hear say person die for house. Guy, nobody because of thinking. And you know the pressure of Europe. Guy, no come dey wash us, no come dey wash us. I dey tell you, you know the. How you dey be now? Even me come, na me even come even dey find you sef, because this some kind information come dey reach my say how far, say you don divorce the woman. Wetin come dey sup? Yes o, my brother, I don divorce. The prince, the prince say when they talk say, oh boy, if you no marry this woman, na die. Dem say person wey hide sickness, na him dey die for inside. Okay, you don divorce am? I don divorce. Bad guy, no be lie. You see am, you guy, congrats, congrats, congrats. Thank you. And this one, I mean, tell like you, you just divorce am, abi? Yes, sir. No, you really divorce the woman, abi? Yes, sir. You sign the paper? Yes, sir. Everybody don go their own, abi? Yes. Okay, that one, that's good, that's good. I like that. But you remember when you dey plan this marriage, say, mo come talk say, oh boy, oh my God, oh boy, yes o, all of una try, una try, no be small thing una do. You remember, and you remember say when you dey do the marriage, money, I spend money that place, for that place, that day, sha. Oh boy, no be small thing you do. You number one sef, number one, number one. Money wey I spend no less than 5,000 euros. Shey you remember? I say you try, you try. You know say that 5,000 euro, if you convert am to Nigeria money, almost 7 to 8 million naira. Shey you know? My brother, I say you try. I try, no wahala, no wahala. You finish work. But the problem wey come dey now, say, you know say, I know say I try. But the problem now, say if me come come and say I come go one two side and come tell people say, guy, I just, you see my guy in marriage, I spend 7 million naira. I spend 6,000 euro. Ah, the other say, come on for there, na lie. Ah, wetin you come be my proof? No, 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 the woman wey me spend money for say based on say una two we wan chop take dey, una two no dey again. How you come dey reason that kind matter? My guy, you try, you try. You too much, you I too much, I know say I too much. But Oshare don know, sha. You don tell Oshare? No, Oshare, I no. Oshare never know. I no sure say. RM never know. No, bad guy, na man you be, na man you be. But you remember say car wey you dey drive now, sha, na Oshare na give na. Ah, Oshare too much. I no believe. You no dey shake me again, abeg, wait. Make I call Oshare first. Guy, no, me, I no dey like all this kind matter. E never reach like that now. You wait na. E reach, we dey quarrel? No, we no dey quarrel. You know my guy na. Correct, correct, correct. Correct, correct. 5,000 euro. You go give me 5,000 euro. No, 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 no. I try to say. Guy, make you rest. You don't know now, but I'm gonna tell you something. Okay, Oshare phone don dey ring. Oshare don phone don. Hello, Oshare. Where you dey? Where you dey? Sha, I just dey Prince Asi. Sha, man, if everywhere don burst. Guy, you go take Prince. Remember say 2 months ago, na Prince put money for that woman head o. That woman wey talk say if no be that woman, he don die o. You remember na? Guy, the issue now dey be say, Oshare, your car, you buy car for Prince that time na. Guy, na Prince, only Prince na come dey. Guy, information dey reach my hand say this guy don go divorce him wife o. I dey tell you, see am, eh, me just dey with am now, guy, because the thing, e no sweet for my ear. Where you dey? Guy, meet me, meet me, I dey near your house. Meet me, I dey near your house, I dey near your house, I just dey near your house. I just dey there, guy, correct, no matter, no matter. But guy, you relax, see, everywhere good. Wait, make Oshare come, make Oshare come, guy. Wetin you do so? They no dey reason matter like that. Na so everybody, you marry under 2 months, you just carry the divorce anyhow. E better say I die for house, then they come. Guy, nobody dey die because you don first tell us that time say, guy, if you no marry this girl, you go die, abi? Yes na, because I never know wetin dey inside. You never know. Na the same thing. We never still know wetin dey inside. Hey, KJ, how far? You worry? Wetin dey happen now? Wetin dey sup? Okay. New worry. Which one you just dey down like this? Wetin dey happen now? Wetin I dey hear for my, because my head as I dey so, My head dey calculate. Wetin dey happen? You don go divorce. You don divorce wetin? Wetin, guy? My brother, you no go understand. Understand wetin? No, you no go understand. You understand me? If I na person wey be say, make I first listen for your voice. Person wey be say e dey inside, na him know where, guy. Woman wey dey talk say this woman, if you no marry am, na die na him dey. Na him know how the shoe dey pain am. Wetin dey happen? You no know where the shoe dey pain. Now you go dey marry woman wey be say you no know, you no understand. No, that time, I never too wear the shoe. You never too wear am? Yeah, I never too wear the shoe. Upon the money, that big event wey be say dem arrange finish. Guy, no be matter of try. Everything dey with me here o. Make I just dey. I believe this my car na. Abeg, I believe nothing do am. Shey you never scratch, you never use am jam. Just give me the key. No, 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 no. My guy, that one no concern me. Guy, you know as I dey roll for cold, dey hustle to make sure say everywhere soft. Buy you car, you and your woman, you come dey, abeg, give me key, give me key. Oh, guy, you give me key na before you start to dey even dey. I no wan listen for anything. Make dem come dey. Na because of the woman na make me offer the key, offer the car. Give me the key so that I know we can still be guy. That one no stop us. Give me key na. Sure. This one na best o, na best, na best, na Mercedes I buy for you. Why you come do me like this now? Make I check my motor whether everywhere still good. Okay, now you see how you wan waka for my money, guy? How you dey go for my money, guy? Me, I no dey for that one with all this your guy. Next time. Which kind of Ozeba be this? Ozeba for where? Guy, Ozeba for where? You say if you no marry am, na die you dey. Brother, if you my guy, guy, if una guy, una support me, all your guys, everybody go MTN Bank. Based on say you guy wan marry woman wey be say you love, abi? Now, marriage is for better and for worse. Till death do you part. Guy, now die, now you don comot. My brother, your brother, you bad guy. Make I give my account number, make you no waste my time, yeah. 6 million naira. I never get anything. Say wetin? All the money wey dem give you, don chop am. Only you wan chop am. You no be woman no go follow you chop am. I no go take my eyes see the money. Go, make you, guy, take wetin easy. Go, abeg, go wear cloth. Make you go bring my money. Guy, go wear cloth. I dey wait for you. You go wear cloth. Make you go bring my this. Guy, go wear cloth. Make you come move. No, you see what I dey do just now? Make me still do my own like that. I no get any money. Go house, go bring, go wear cloth. Make you go bring my, come back, come this thing. Guy, this kind matter be done now. You carry the divorce anyhow. And when after I don pay almost 7 million naira for you, you wan call the divorce. Guy, I just go beg you. This kind matter be that one. Be this now. Make una look well before una dey marry o. No be all woman wey una carry put for house na im be better woman o. So make una look well, na advice I tell una o. Cut.